Greetings, greetings. Una wɛlkɔm egen as wi dɔn kam bak dis mɔnin. Ɛn as di did bin apin yɛstade, wi bin de ya fɔ sho una. Bɔt wi dɔn kam bak dis mɔnin. Film this. Go skul, man. Wi de na di grɔn naw layv ɛn wi de mek wi we fɔ go klosa. Ɛni say we yu de wach wi frɔm, wi wan se gud mɔnin as di iconic County 3 fɔdɔm yɛstade. Sierra Network bin de fɔ sho yu aw tin bin tan lɛk. Bɔt wi dɔn kam bak dis mɔnin fɔ mek yu si. Na dis lɛf ɔf di County 3. Na dis na in lɛf ɔf di County 3, ɛn na so tin bin apin yɛstade afta di heavy downpour of rain. Wi de ya dis mɔnin fɔ mek shɔ se una si, mek shɔ se una si wetin rili apin. Wi go kam klosa fɔ mek una gɛt a clear view as clearing de on its way now. As di mayoral aspirant we na Mohamed Gentle Kamara bin de ya throughout the night, ɛn yu we bin de wit wi layv na nɛt, yusɛf bin si se i bin de ya, ɛn di traktɔ we de klia rayt naw gɛt di Gentle Group of Company gɛt di Gentle Group of Company label ɔn am. I nɔ bin rili izi yɛstade nɛt, bɔt wi bin sho una aw tin bin tan lɛk na nɛt. Ɛn ɔlso, ɛn infɔmeshɔn we wi bin gɛt na nɛt, as wi bin sho una, di ka we yu de si wit di gre kɔlɔ frɔnt na yu skrin, na di ka we bin de ɔnda di County 3 as i bin fɔdɔm, bɔt by the grace of God, ɛni fɔda damej nɔ bin tek ples ɛn no layf nɔ lɔs. Mi yon nem na Sila Kem Takabo. Wi de ya fɔ sho una di very best of broadcasting as Sierra Network na di say we yu go gɛt recent happenings we de apin na wi kɔntri, Mama Salon. Please back down. Bikɔs say ya de, sɔmtin apin fɔ sɔmtin. Wi go fɔ mebi lɛk wi pre dat di rizin we mek dis tin apin go actually kam to pas in dis kɔntri. Wan, a wan ɛp wi jɔs kɔnsɛntret ɔn di Oke. Oke. Jɔs ol am. Wɛn yu de layv naw, yu nɔ se. Oke. Nevertheless, dɛn se ɛvritin fɛn gɔd. Wi nɔ no way wi nɔ alaw. A gɛt wɔd fɔ ɔta afta dis. Wi du a lɔt ɔf tins. Ɛn a biliv se di prea na in Gɔd de ansa. Di prea na in Gɔd de ansa. Di prea we wi de pre, na in Gɔd de ansa. One way or the other, wi gats se na A no se di Gɔd we dɔn stat am, i go ɛnd am fɔ wi. Mi no se mi Gɔd de bɛtɛ. Wi kam, Pastor Pasema, wi dɔn pre ɔnda dis kɔntri. Ɛn a biliv se di prea we wi dɔn pre, na in Gɔd dɔn du am. Di prea we wi dɔn pre, na in Gɔd dɔn du am. Wi gi Gɔd ɔl di prez, ɔl di glori. Wi aprishiet Gɔd fɔ di wɔndaful tin we Gɔd dɔn du fɔ wi. Bikɔs dis kɔntri, no mɔtalman nɔ ebul fɔ kɔntɔnt am. No mɔtalman nɔ ebul fɔ kɔntɔnt am. Ɔl di prɔblɛm, wan gren minit, wan gren awa, wan gren sɛkɔn. Mi de tɛl ɛnibɔdi na dis neshɔn, mek wi kɔntinyu fɔ de pre fɔ Sierra Leone. Lɛ wi lɛf badat. Lɛ wi lɛf ipɔkrisi. Lɛ wi lɛf juju. Lɛ wi lɛf bitanɛs. Lɛ wi lɛf malis. Lɛ wi lɛf kongosa. Lɛ wi sidɔm fɔ dis neshɔn. Lɛ wi pre fɔ dis neshɔn. Mek Gɔd tek kɔntrol ova dis neshɔn. Mek Gɔd kɔntinyu fɔ fɛt fɔ wi na dis neshɔn. Mek Gɔd kɔntinyu fɔ du ɛvritin fɔ wi na dis neshɔn. Mek Gɔd kɔntinyu fɔ du wetin i ebul fɔ du. Wi nɔ ebul fɔ du ɛnitin we wi de du so. Na onli Gɔd na in ebul du ɔl wetin i de du so fɔ wi. Wi mɔt, mi mɔt smɔl fɔ tɛl Gɔd tɛnki. Bɔt we a yɛri se ɔntil gɔvmɛnt go kam fɔ tek a disishɔn. A jɔs aprishiet Gɔd. Emanuela nɔ si am. Emanuela nɔ de. Emanuela nɔ de. So wi disayd. Gentle, nɔ wet fɔ, Gentle, nɔ wet fɔ kɔntakt o. Gentle, na rialiti, ɛ? Na rialiti vot. Rialiti. Wɛl, as wi stil de ya, di wok stil de go ɔn, ɛn wi go kɔntinyu fɔ sho yu as dɛn de tray fɔ klia di we so motoka dɛn go ebul pas, dɛn go ebul yuz di we mek trafik nɔ blɔk tumɔs. Di bildin we yu de si na di NASSIT bildin we patli damej yɛstade. Na yu de si frɔnt, na yu skrin so. Wet, dɛn de du kɔvrej smɔl smɔl. Dɛn de du kɔvrej smɔl smɔl. Dɛn de du kɔvrej. Na dɔkyumɛntri dɛn de du so, smɔl smɔl. As wi de ya, wi go kɔntinyu fɔ sho una as tins de ɔnfold. Di nem na stil Akem Takabo, ɛn wi stil de kɔl ɔn una sɔpɔt. Mek una nɔ fɔgɛt fɔ de sɔpɔt wi. Go ɔnda di kɔmɛnt sɛkshɔn, klik di stas, ɛn fala di instrɔkshɔn so yu go ebul sɔpɔt Sierra Network. Sierra Network go kɔntinyu fɔ du plɛnti plɛnti brɔdkastin we yu go ebul gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ wach na yu skrin. Yɛ, wet, wet, na sɔmbɔdi a de fɛn we go ol fɔ mi. Ɔfisa, a wan yu ol dis fɔ mi, plis. Na intavyu dis man ya. Jɔs pɔynt am bay di traktɔ. Jɔs go de pɔynt am. sɔmtin neva apin bikɔs ɛvritin dat apin in dis kɔntri is apin fɔ a rizin. Because there's a reason why this thing fell on the ground last night. Maybe the country wants to be improved, and maybe because Sierra Leone is not improving actually. Sierra Leone is still at the back. We are still behind. So, by the grace of God, because of this reason, this country will actually be improving. So, what will be your message to Sierra Leoneans that symbolize the beauty of it? What will be your message? Or my message to my fellow Sierra Leoneans, you just have to hold on and pray for this our nation, because there is a lot of incidents have been happening. It's not only this country, a lot of incidents have been happening, which of course we don't expect them to be happening. But my fellow Sierra Leoneans, we all need to come together as one, as one people, not by APC or SLPP party, but as one people to support Sierra Leone, to Sierra Leone to be improved. Not the president, not the ministers, not all them, but all of us to come together and support this nation to grow. All of us to join hands together and support our nation. We yu pre akɔdin to aw Gɔd want fɔ mek yu pre. Anna go na di tɛmpul to pre. Na fɔ dis tin dɛn we de apin. Mi brɔda ɛn mi sista, lɛ wi kɔntinyu fɔ pre fɔ dis neshɔn. Gud tin de ahead of dis neshɔn. Like, gud tin de ahead of dis neshɔn. Gɔd plan gud fɔ Sierra Leone. Mek wi put wi finga, mek wi kɔntinyu fɔ pre. Mek wi kɔntinyu fɔ pre. Mi, a gladi fɔ wetin Gɔd du. Bikɔs wi dɔn kam dɔŋ na dis pozishɔn. Wi stil de ya o. Wi de du wok insay wok fɔ gi una di very best of coverage we unasɛf go ebul si as di clearing stil de go on presently. Ɛn di mayoral aspirant of the SLPP party, Mohamed Gentle, bin de ya na nɛt, ɛn i stil mek shɔ se i lɛf mashin dɛn fɔ lɛ dɛn ebul du a bɛtɛ clearing fɔ lɛ pedestrians and also cars dɛn, be it private, be it commercial, go ebul yuz di we. Wi de na di grɔn ɛn wi de ya, wi de sho una wetin rili de apin. Wi de sho una. This one and that other another place. Yeah, this morning, yeah, this morning, this morning, yeah. So this morning. Nobody. Yeah. Independent Day, yu bin de ya. Lɛ mi sɛn da foto de bak. Ɛn we a de kam frɔm di eastern part, wi gɛt tri ɔfisa blak. Wɛl, wi stil de ya o. As yusɛf de si, ɛvribɔdi tinap de admaya. I nɔ rili izi, bɔt na so tin tan lɛk presently na di sɛnta ɔf Freetown as di iconic County 3 fɔdɔm yɛstade nɛt. Tek wan, tu, bi. Tek sɔm. Ɛnisay we yu de wach wi frɔm, ɛnisay na di wɔl, wɛl, na so tin apin o. I nɔ rili izi as plɛnti Sierra Leoneans dɛn we de arawnd de tɛl wi se dis tikin fɔdɔm wan go mek Salone bɛtɛ. Ɛn sɔm de se rili nɔ nays we dis stik dɔn fɔdɔm, bikɔs dis stik na a mɔnyumɛnt we di kɔntri bi prawd ɔf. Bɔt na so Gɔd se, as wi bin de ya, if yu kin rikɔl, yu de fala wi, wi bin de ya wɛn a branch ɔf dis County 3 bin fɔdɔm. Wi de ya, wi du layv kɔvrej, wi kɔl ɔtɔritis dɛn we kɔnsan fɔ lɛ dɛn du di nidful, bɔt wi ɔl no se na yaso na Salone. In any ways, wi gi Gɔd di prez bikɔs layf nɔ lɔs ɛn i fɔdɔm saful. Na in yu de si in front of yu so. Bɔt wi want fɔ si di stas kɔmin. Aw una sɛf si aw wi nɔ de tray? Wi rili de tray fɔ sho una wetin de apin na wi kɔntri swit Salone. As yɛstade, nɔto bin an izi wan, bɔt wi kɔmɔt ɔnda di ren fɔ mek wi gi una di bɛst ɔf brodkastin. So go ɔnda di kɔmɛnt sɛkshɔn ɛn klik di stas. Dɛn yu fala di instrɔkshɔns ɛn sɔpɔt Sierra Network. So Sierra Network go ebul du wok. So Sierra Network go ebul go plesis fɔ sho una risɛnt apinins we de apin ɔl ova Salone. Na dis dɔn lɛf o. Na dis lɛf. Di mighty County 3. Na dis lɛf. As plɛnti pipul we de arawnd sɛf de yuz dis as de drɔ pɔlitiks kam insay. De drɔ pɔlitiks kam insay, de tray fɔ se dis na a simbɔl fɔ se sɔntin fɔ apin. Bɔt da tin de, mek wi wet ɛn si ɛn no wetin rili go apin. As sɔm ɔf dɛn se, Pastɔ Mambu bin dɔn pre ɔnda dis County 3, bin dɔn se dis County 3 fɔ kɔt am. Bɔt nɔbɔdi nɔ gri fɔ kɔt am. Wɛl, i dɔn fɔdɔm naw. I nɔ rili izi o. I nɔ rili, rili, rili izi. Kɔmɔt ya na kebul dɛn kɔt kɔt yɛstade. So a nɔ no. A wan du Lɛ wi go bak to di tɛl. Di standɔp na fɔ ful insay di fon. Dis way i de fa. Yu de drɔ di lɛns. A dɔn tɛl yu de. Da fon we yu finish, yu drɔ di lɛns, pul am fɔ de flɔp. Yu nɔ jɔs fim am so. Jay, bɔdi, asist mi go naw du standɔp. Oke. Settle this mileage. Oke. Oke, oke. Wi de kam leta. So, for me, it's not a surprise. Oh, yu si mi? Watch, watch mi. Oke. Bikɔs yu no dis mi video we a sɛn? A nɔ gɛt nyuz. Yu no mi video we a sɛn? Lɛ mi si. Yu nɔ gi dɛn mi video, yu nɔ gi dɛn mi video. Na passenger safety group. Why am I name also? Wi dɔn de ripɔt about safety and disaster dɛn tide. A sɛn anɔda passenger safety group. O, yu na yu win naw. Di man we intavyu so, na yu gɛt infɔmeshɔn de. O, kam jɔyn mi. Kam jɔyn mi. O, ɛn a no if di pɔsin de, di pɔsin nɔ de. Wɛl, gɛt wetin apin. Yu se yu man, in bɔdi kɔt fɔs. A se man mek fayn mɔni. Na in. Charlie, Saturday. Yu nɔ wok on Saturday naw. Na, bɔbɔ, dis mi man. Dis na brɔda to mi. Di grup we kriet da safety health concern. Dis na wan ɔf di pila. Aw mɛni de? Yu no dat? Yu se de. Yu se de. Bɔt na Godwin na nɛt sɛf. Mi fɔ kil pipul. I was expecting that anyway. Bikɔs wit dis kayn tin ya, yɛ. Mi de ɛkspɛkt dɛt. Na mi a se, ja. Oke, yu no se di connectivity fɔ dɔn bɔs. So wi sho am we yu. So di branch. So we yu de go de, dɛn se, ja. O, wi go, a si da lɔya na, se, man, a se, bi kiaful o. A se, bikɔs di connectivity fɔ dɔn, na Uber to, na mi mek de fɔ dɔn. Ɛn a de fɔ dɔn. A de fɔ dɔn. A se, a jɔs tɛl dɛn, a de tɔk so, a se, padi, a dɔn tɛl yu dat de. So naw a de wet fɔ dat, a kin tɛl, a se, padi, gi mi mɔni. Bikɔs a bayt am, i bayt mi. A se, mi man, na dis kɔntri. Bɔt luk at di wet. Di branch na Oba na dem mɔni. So automatically, we de fɔlo na so i de go. There is no way di we to Oba na i nɔ possible. Sɔntin yu nɔ nid fɔ gɛt rocket science. Yɛs, brɔda, aw yu, sa? Yu nɔ nid fɔ gɛt, bɔt wi ivin neglect, lɛk laboratory bin dɔn kɔt. Yɛs. Dɛn fɔ dɔn sɛn sɔmbɔdi dɛn fɔ kam assess. Assess am wan tɛm, bra. Yɛs, both sides. Oke, in de kam advise se una fɔ kɔt sɔm branch. Kɔt sɔm branch bifo yu fala, yɛs. Bra man, dɛn de kam bigin tɔk big big English. Kam bigin tɔk big big English ɛn dis wan rɔbish. Ofisa. Wi rɛdi fɔ mɔlɛst wan ɔf ɔs. Una nɔ se. Sorry. I tell you, man. Wɛl, wi de ya. Wi go gɛt views of citizens. Lɛ dɛn tɛl wi wetin na dɛn yon takes concerning this. Ebonɛ, wi si dis na dɛn de kam nɔ. I nɔ rili izi o. Ɛn wi nid una sɔpɔt. A nɔ si yu na yet. Wi de ya so te dis wan ɔklɔk. Mi de ya. Tin na nɛt yu at fɔs. Yu se dis na blak. Mind fɔ tɔk to yu, sir? Mind fɔ tɔk to yu? Yɛs, sir. Oke. Yu yon view. Wetin yu fil concerning this? Wetin a de tink? Oke, wet. Yeah. Gud mɔnin. Yu go tɛl viewers udat na yu? Ɛn wi si yu de presently usay di Kɔnti 3 fɔdɔm yɛstade. Yusɛf kam as a citizen. So, aw yu fil? Wɛl, actually, a fil gud to Gɔd, wetin Gɔd du, bikɔs di Kɔnti 3 fɔdɔm, bildin dɛn de de, bɔt putin dɛn de de, a biliv se i nɔ damej to dat extent we losses go de pan am. Actually, to dat say, Gɔd, i wok am fɔ wi, i du am fɔ wi, ɛn wi de prez am stil fɔ se lɛ i du mɔ fɔ wi. So, lɛk, as dis Kɔnti 3 dɔn fɔdɔm so naw, wetin yu fil se di gɔvmɛnt fɔ du fɔ mek shɔ se dɛn du sɔntin we go bi appreciable by Sierra Leoneans? Actually, we di Kɔnti 3 dɔn fɔdɔm, a biliv se gɔvmɛnt ɛn di pipul ɔf Sierra Leone, dɛn go ebul du sɔntin we if dɛn nɔ put am de egen, lɛ dɛn riples sɔntin we go fayn fɔ di kɔntri. Ɛn a biliv se dis Kɔnti 3, whatever i bi, na sayn dis Gɔd gi wi fɔ se Salon i de bɛtɛ. Bikɔs bɔku tin de we wi de tink, wetin dis, dat, bɔt we i dɔn fɔdɔm so, i nɔ damej nɔbɔdi, i nɔ du ɛnitin. A biliv se dis kɔntri, aw wi de, dis tɛm na. Oke. Tɛnki fɔ tɔk to wi. God bless you, sir. Ɛn wi stil de arawnd ɛn wi si rilijɔs pipul dɛn dɔn kam ɛn wi go tɔk to wi dadi. How are you, sir? Thank God. So, aw yu fil as a Sierra Leonean fɔ witnɛs dis kayn event? A fil gud, ɛn di rizin way mek a fil gud, ɛn di tin we wi ɔl si, i nɔ gɛt ɛnibɔdi we day, ivin wan motoka sɛf. Di drayva we bin de insay di motoka, natin nɔ apin. Natin nɔ apin. Di drayva, di ka pul di motoka sefli, wi ɔl si am. Wan, sɔm lɛkɛ Micra motoka, natin nɔ apin. Di drayva, di Micra motoka we dɛn pul, i se na jɔs di layt nɔmɔ spak pan di windshield we dɛn de kɔl di, we sɔmbɔdi kɔl di screen. Ɛn natin nɔ apin to di drayva. Insɛf tɛstifay dis mɔnin. Ɛn a fɔ jɔs tɛl Papa Gɔd tɛnki, ivin fɔ wi yon layf dɛn. Wi si dis kayn tin, ɛn wi mama dɛn, papa dɛn, dɛn bɔn dɛn, dɛn nɔ si we dɛn plan di Kɔnti 3. Ɛn dis na ɛvidɛns fɔ sho se Gɔd de in kɔntrol ova di neshɔn. Ɛn definitely dis apin insay May 24, ɛn di ilɛkshɔn de kam June 24. Dat min se God is about to take the nation to another different level, to another different era. Yu no, whosoever we go win, dat go bi di choice of God. Dat min se rayt away frɔm State House, i go bi di choice of God, ɛn Gɔd go chuz di rayt ɔf lida we go ɛnta insay di House of Parliament ɛn di House of State House. So thank you for that. Thank you. Flop. Na si dat. Na 1 month exact. Wi de drɔ dɛn, dɛn de flop. Wɛl, wi stil de arawnd. Wi go tray fɔ si if wi go gɛt sɔmbɔdi egen we go tɔk to wi. Wi go tray fɔ si if wi go gɛt sɔmbɔdi we go tɔk to wi. Yes, sir. Good morning. Hello, good morning. Yeah, fayn. Wi si yusɛf de arawnd. Wan yu tɛl wi aw yu fil as dis apin. First of all, I'm a Christian. And the Christian, but things we don happen. No damage, no. Oke. So wetin yu go want fɔ mek gɔvmɛnt du as dis tik dɔn fɔdɔm? Wetin yu go want mek gɔvmɛnt du naw? Wetin dɛn fɔ put ya? Wetin gɔvmɛnt go du rayt naw, a fil se as the Oke. So much when something like this happen. E no good. Dem no mek ɛnitin. So we thank God. God go bless us. Oke, tɛnk yu. Wɛl, dat na di Timini traybal ed, as insɛf dɔn tɛl wi se, tɛl Gɔd tɛnk yu we dis tin apin, we i nɔ kɔz ɛni damej. Wi sɔri fɔ di volyum bikɔs di ples rili nɔyzi. Na in mek a de riiteret wetin pipul de se. So if yu nɔ gɛt am klia, na dat i se. Se tɛl Gɔd tɛnk yu we dis tin apin ɛn i nɔ kɔz ɛni damej, ɛn ɔlso de kɔl ɔn di gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn du sɔntin we ɛvri Sierra Leoneans go lɛk fɔ si. Di nem na Selakem Takabo, ɛn wi de layv na di sɛnta pat ɔf di siti, we na Freetown, as di iconic Kɔnti Tri fɔdɔm yɛstade, May 24th, just after the heavy downpour of rain. Ɛn ɔlso wi gɛt a jɔnalist we na Dominic JJ Tucker, we de wok fɔ di Sierra Leone Broadcasting Corporation, SLBC, we na sɔmbɔdi we bin de wit wi di tɛm we wi bin kam du layv we a branch ɔf dis Kɔnti Tri bin fɔdɔm, ɛn wi dɔn mit am ya bak dis mɔnin. So, Mista JJ, gud mɔnin. So, wetin na yu yon se kɔnsanin dis? Well, family, of course, viewers across the world, and of course, mi yon nem na Dominic JJ Tucker. Final year student, Celia Campus, BTS Safety, Security, of course. Well, of course, bifo a dɔn tɛl una, a stil dɔn tɛl una las wik, fambul dɛn wi bin de na ya, ɛn dɛn wi, of course, wi ɔlso si wan pan di branch dɛn gɛt fɔ fɔdɔm. Ɛn dɛn fambul dɛn, for the past 15 years, yu no, a dɔn kam into di midia. Wi dɔn de ripɔt abawt dis Kɔnti Tri. Ɛn dɛn faya dɔn de kech several times, wi dɔn rikɔmɛnd to gɔvmɛnt se wi nid fɔ put dis Kɔnti Tri ya so. So, fambul dɛn, las wik dɛn se wi sho di branch, wi de na ya, wi si na SLBC TV we yu. Bikɔs mi yon JJ, mi dɔn pridikt fɔ se dis Kɔnti Tri, dis mɔnt nɔ fɔ lɛf am. Yu no, ɛn a go tɛl una bɔs fɔ se, nɔ, a gɛt a lɔya frɛn we de wok na di NASSIT, we na Lɔya Jah. Yu no, las wik i de go, dat na se, a se, kam on, bi kɛful, a se, mek shɔ dis Kɔnti Tri we de fɔdɔm, na NASSIT tek am de fɔdɔm. Se dɛn tek am mek fɔn, a se, lisin, we di Kɔnti Tri bin de, way dis branch we de ova dis ɛn sɛf ɔlso, way na de yu de si plɛnti stik dɛn. Ɛn dɛn dis ɔda an ɔl, way di tin dɛn nɔ de fɔdɔm ova tɛm. So yu nɔ nid fɔ gɛt rocket science fɔ lɛ yu no abawt safety and security. Yu ɔndastand mi? Yu si, wi kam ya. Yɛ. Dis branch, ova dis an say ɔlso, way na de di wet bin de. Ɛn dɛn nɔmali, of course, na very few, bɔt naw, bikɔs wi dɔn mek di original video, wi gɛt am. Yɛ. Yu no, so, rayt? So, we i fɔdɔm yɛstade, bɔt fɔ mi to surprise. Di onli tin we mi api fɔ na bikɔs ɔf nɔbɔdi nɔ day. Bɔt a gɛt kɔnsan fɔ di bat dɛn bikɔs mi na pat ɔf di wildlife politiks tu. Ɛn fambul dɛn, bikɔs di bat dɛn sɛf gɛt rayt fɔ de na dɛn ples ova di years, thousands of years. Ɛn sɔm pipul dɛn de bay tikɛt ɔl di we fɔ kam na Salone. Bɔt mi go tɛl una se mi a blem gɔvmɛnt kam ɛn go, rayt, fɔ di past years, bikɔs wi de si na CGTN, rayt, we China dɛn de sɛlibret tin lɛk dis, protɛkt am. Yu no, if nɔto di faya we dɔn de ples sɛvral tɛm de, a biliv se dis kɔntri dɔn de, rayt, fɔ di nɛks 500 years. Yɛ, wi de se i dɔn tek 220 years bikɔs na di tɛm we dɛn fɛns Fritɔŋ ɔ biyɔn, bɔt dis tin dɔn tek pas, rayt, as many as possible. Bɔt egen, wɛl, wi gɛt di statistiks we go tɛl wi di ej ɔf di kɔntri. Gɔvmɛnt wan invɛst in pɔmɛnt in de. Bɔt wi dɔn de tɔk na di midia sɛvral tɛm. Wɛl, wi dɔn de pridikt. A pridikt se, rayt, Gigi Bridge, wan na tɛlivishɔn, wan na we se fɔ six, i kil six pipul dɛn. A pridikt egen, ɔf kɔs, Sabiti Bridge, i apin egen, i kil tu pipul dɛn. So, na so wi go de kɔntinyu, wi go de pridikt. Dɛn las wik egen, a tɔk, bɔt fɔ yɛstade, a dɔn vidio am. Yɛstade, wɛl, di man tɛl mi se a vidio am, bɔt jɔs bikɔs ɔf a was so frustrated and disappointed, a mek a go. So we egen, as a fil di tɛnda, a dɔn se if bɔs dɛn de kam insay, yu no, sɔmbɔdi fɔs kɔl mi, we wi kɔmɔt na ɛdkwata, i se, "Wetin yu tɔk is a smɔl klas." Bɔt a nɔ de fɔgɛt ɔl kayn tɛm, yu no. Yu no, as far as a safety student, a Senior Campus, yu no, we sɔpos asɛs mi fɔ go stɔdi. So frɔm jɔnalizim naw, not only a media man, but also, rayt, a safety student. Yu no, wi de na Badila safety grup, wi de tɔk bɔt sefti de, bɔt bikɔs wi go to kɔnsɔltant, nɔ de kam pe wi, ɛn a mek wi tɔk, sɔm man de tek am mek jok. Bɔt dis apin naw. Bɔt a lan frɔm sɔmbɔdi frɔm di way de na di wɔl. Ɛn wi nɔ nid fɔ trowe nɔmɔ dɛn tin ya so. Dis na mɔnyumɛnt ɛn riliks. Gɔvmɛnt kin gɛda ɔl dɛn tin ya so, go put am sɔm say, invɛst to di mɔsk fɔ kam bay am. Bikɔs dis na rayt, bikɔs na sɛlibreshɔn dis. Dis na mɔnyumɛnt ɛn riliks dis. Na dɛn tin ya so, na dɛn wetin de mek mɔni. Yɛ, if sɔm man we gɛt kot ɛn tay, we na dɔktɔ, we yu nɔ ɔndastand, gɔvmɛnt kin mek yuz mɔni awt ɔf dis wan. Gɛda ɔl dɛn tin ya so, go put am sɔm say, pipul dɛn mɔs kam fɔ kam bay am. Bikɔs pipul dɛn nɔ de bay tikɛt fɔ kam si patikyula tin ya. So if yu fɔdɔm de lɛk tin lɛk dis, wɛl, dis na istri fɔ wi. Yu ebul gɛda ɔl dɛn tin ya, go put am de, yu ebul mek am ɔkshɔn prays. Gɔvmɛnt ebul rez lɔt ɔf mɔni awt ɔf am, ɛn bikɔs pipul dɛn want am. So fɔ mi, ɔf kɔs, a vɛri sad tide. Ɔf kɔs, yɛstade, yu dɔn si se, yu no, di polis, wi dɔn de tɔk am sɛvral tɛm, jɔnalist dɔn de tɔk am. Yu no, way di kes man dɛn dɔn yuz fɔ go de layt faya de. So fɔ mi, a rili sad. Yu no, ivin do yu de tɔk sɔmtin apin, bɔt yu no se i apin. Yu no, fɔ de lisin. So stil, ɔf kɔs, wi ɔl de na ya tide. Yu no, wi si pipul dɛn gɛt fɔ kam, kot ɛn tay man dɛn gɛt fɔ kam. Yɛ. Fɔ kam tɔk big tɔk, big Inglish. Yɛ, yɛ. Bɔt wi nɔ de luk man dɛn bikɔs wi dɔn yus to dat. So, ɛn dis na mi ɔda brɔda, ɔf kɔs, brɔda man, we opin di Badila safety. Dɛn nɔ de tɔk pyɔli, no pɔlitiks. Bɔt yu no se sɔm man we na grup, yu no, we yu de tɔk, yu no, wans yu dɔn put pɔlitiks de, yu go tek am se, a nɔ de pɔlitiks. So, ɔf kɔs, di pɔlitiks faya de fɔdɔm. Dɛn stil, wi wan fɔ no wetin gɔvmɛnt plan egen fɔ put na ya. Yu no, bikɔs ɔl da tin dɛn de, sɔm man go tɛl yu se yu wan lɛ dɛn put, yu no, klɔk tawa, yu no, sɔm man go se yu wan lɛ dɛn put dat tin de. So ɛnitin we gɔvmɛnt fil se go bi krietiv, dɛn go bi kɛful, yu no. So dis na, ɔf kɔs, sefti, yu no, SRSA man we de pul ɔl dɛn mɔskito na trit. Fambul dɛn, SRSA de wok. Na in opin di grup, wi gɛt pipul dɛn, insay de plɛnti, yu no, pɔlitiks tɔk, wi ɔl de insay di grup, dɛn dɔn de luk awt mɔskito pak, pul am kɔmɔt, di sefti. So wan lɛ gɔvmɛnt we de kam nɛks, yu no, fɔ de luk at sefti ɛn sikyɔriti. So na in dis, yu no, sefti. Oke, plɛnti tɛnki fɔ tɔk to wi. Wɛl, di onli tin we a wan lɛ yu tɛl viewers dɛn, wetin go bi yu yon sɔjɛshɔn as di kɔntri dɔn fɔdɔm naw? Us sɔjɛshɔn yu wan gi to di gɔvmɛnt ɛn Sierra Leoneans dɛn we de wach yu? Wetin yu wan fɔ lɛ gɔvmɛnt put ya? Wɛl, gɔvmɛnt plan ɛn wetin di layman de tɔk difrɛn. Yu no, pipul dɛn go sidɔm ɛn gɛt it, yu no, all walks of life, and then think of something very good. Bikɔs if yu luk at dis land, bɔt na big big land dis. If yu luk at di Liberty, rayt, ɔl di Liberty Statue insay Amɛrika, na big big prɔpati dat. So gɔvmɛnt luk at, ɔlmos af tawzin eka. Yɛ. Bɔt gɔvmɛnt kin bil a strɔkchɔ de, big big wan, rayt, mek am go rayt ɔp, rayt, ɔmɛni stori bildin, ɛn dɛn gi am klɔk tawa dɛn, rayt, na bot ɛnd. Yu ɔndastand mi? So pipul dɛn kin kam de sɛf. So wi nɔ bin kam fɔ nɛks year. So fɔ lɛ gɔvmɛnt jɔs tink, yu no, mi de tink fɔ gɔvmɛnt. Oke. Dɔn tink se fɔ lɛ gɔvmɛnt de nid fɔ lɛ so gɔvmɛnt kin yuz dis land, mek ɔfis de, Essaha, yu no, pipul dɛn kin de. Bɔt mɔni we dɛn nid, gɔvmɛnt nid fɔ ɛmpawa dɛn. Bikɔs we yu go de, dɛn go se dɛn nɔ gɛt mɔni. Yu no, ɔda ministri dɛn de we dɛn go luk at fɔ dɛn tin dɛn. So a tink se gɔvmɛnt nid fɔ du sɔmtin nɛks. Dɛn a tink se, bɔt dɛn CPR dɛn, lɛk wi se, wi advays, lɛ gɔvmɛnt kip dɛn, rayt? Gɔvmɛnt go du ɔkshɔn wit am, kɔl man dɛn we go kam bay am. Sɔm man go kam bay smɔl, dɛn go put am se dis na di kwaliti dis. Wi dɔn tek 500 ia so fa. Ɔf kɔs, na fu fɔ dɔn dɔn bad. So dɛn mɔni dɛn gɔvmɛnt ebul put am. Dɛn na dis na di onli advays. Bɔt dɛn nɔ go lɛk pan pan, bikɔs if lɛk pan pan, dɛn na Oke. A no se if dɛn gɛt am dis nɔ, dɛn shep dɛn wɛl, kɔndishɔn wɛl. Sɔm man de put, yu go si kɛmikal dɛn we de put am. Aw kam bak? Na 1,000 ɔlmos, dɛn na bɔku mɔni. Oke, wɛl, dat na Dominic JJ Tucker, we de wok fɔ di Sierra Leone Broadcasting Corporation, we na SLBC, as insɛf dɔn gi in yon se. Ɛn wetin na yusɛf yon se? I nɔ rili izi fɔ witnɛs dɛn kayn tin ya de apin na wi kɔntri, but the deed has been done already. As if yu de fala Sierra Network, yusɛf go tɛstifay se wi bin de ya afta di fɔs ɛvi dawnpo ɔf ren we bin apin insay Fritɔŋ. Wi bin de ya ɛn du a layv brɔdkas as a branch ɔf di Kɔntri Tri Mi Fɔdɔm. Wi bin tray fɔ kɔl ɔn ɔtɔritis kɔnsan fɔ drɔ dɛn atɛnshɔn so dɛn go ebul kam ɛn du di nidful. Bɔt as wi ɔl no se Salon na a kɔntri we wi kin lɛk fɔ si tin apin bifo wi tek akshɔns. Wi de ya ɛn go sho una aw tin de go smɔl smɔl. Zainab Sheriff de gɛt pas. So, ɔl di kamɛra, Snap de fala. I nɔ rili izi o. I nɔ rili izi as di ɔtɔritis, di Salon ami de tray fɔ kɔntrol pipul fɔ go biɛn, ɛn yu no se Sierra Leoneans rili nɔ kin want tek kɔntrol atɔl, bɔt di ɔtɔritis kɔnsan rili de du a vɛri gud jɔb. De tray fɔ push pipul dɛn biɛn di dimakeshɔn so dɛn go ebul du dɛn wok prɔpali. Wi nɔ de si di stas dɛn de kam. Ɔ fɔ so wi nɔ de tray atɔl. Sɔpɔt Sierra Network. Go ɔnda di kɔmɛnt sɛkshɔn ɛn klik di sta. Dɛn yu fala di instrɔkshɔn ɛn yu sɔpɔt Sierra Network. So Sierra Network go ebul fɔ go difrɛn ples dɛn as tin dɛn de apin. Wi want fɔ se tɛnki to Memunatu Barrie fɔ dat, ɛn wi de ɛnkɔrej ɔda pipul dɛn fɔ fala syut, fɔ lɛ dɛnsɛf sɔpɔt. As i nɔ izi o, as yusɛf kin si, wi de ɔnda di ren yɛstade wit wi gajɛt dɛn jɔs fɔ sho una wetin rili de apin. Ɛn ali dis mɔnin, wi dɔn kam bak fɔ gi una di vɛri bɛst ɔf brɔdkastin. Most ɔf di pipul dɛn we wi dɔn tɔk to, di kɔnvaseshɔn we wi dɔn gɛt ɛn we wi de gɛt arawnd de in a balans, as sɔm api, wayl sɔm nɔ api, as sɔm de se dis Kɔntri Tri we fɔdɔm go mek Salon bɛtɛ, ɛn sɔm rili de fil am we dis kayn tin dɔn fɔdɔm. Adasin Kɔnte, na di tin yu de si so. Na dis dɔn lɛf ɔf am. Na dis dɔn lɛf ɔf di Kɔntri Tri. Wi nɔ no if dɛn go ib am dɔŋ gbata gbata ɔ dɛn go lɛf dis. we dis branch fɔ tray fɔ nurture am fɔ go bak. Wi nɔ no wetin go bi di outcome of authorities concerned, bɔt di giant junk we fɔdɔm na in de frɔnt ɔf di skrin so. Yu go mek mi jɔs gi interview smɔl. Because I was here when this thing happened last night. Wɛl, wi gɛt sɔmbɔdi we se in bin de ya we dis tin apin na nɛt. Dɛn wi gɛt insɛf in view, na i tɛl wi smɔl wetin insɛf ɔndastand. Mɔnin, sa. Wetin na yu nem? John. Wɛl, Mista John, as yu tɛl wi se yu de ya bifo ɛva dis tik fɔdɔm, ɔ as i fɔdɔm, yu kam arawnd. So a wan tɛl viewers dɛn we de wach yu ɔl ova di wɔl, wetin rili yu bin si yɛstade nɛt. God rili wok yɛstade fayn, bikɔs if na di detaym, i go dɔn kɔz mɔ catastrophe na dis kɔntri. Bikɔs pipul dɛn go dɔn de pas, dɛn dɔn de kɔnfyuz wan. Bɔt God so gud, i apin na nɛt we wi nɔ de kam pipul nem. Dat wi fayn. A bin de sɔmwɛ fa we a si di tin fɔdɔm, bum! A se, "O, wetin apin?" Dat tɔnda we bin de klap. Ɛn dɛn rili a se, "Wɛl, dis i bɛtɛ we i fɔdɔm na nɛt." Ɛn di tin bin dɔn rɔtin. A de yɛri se mɛni pipul se na prɔfɛsi dɔn mek na dis tin ya dɔn fɔdɔm. A want fɔ lɛ Sierra Leonean, lɛ dɛn ɔndastand, nɔto prɔfɛsi mek dis tin ya fɔdɔm. Dis na God Almighty, na in rili mek lɛ dis tin ya fɔdɔm. Yu no, di we we i fɔdɔm, a api. Ɛn i nɔ kil nɔbɔdi, nɔbɔdi nɔ day. Glory be to God. Dis na a blɛsin fɔ di kɔntri. Ɔlso, wetin a av fɔ se to di prɛsidɛnt, dis na a gret istri. I de pan wi mɔni. Lɛ Prɛsidɛnt Bio mek lɛ dis bi a sɛlibreshɔn, bikɔs di Iroko tri na pawaful, i dɔn fɔl. Yu ɔndastand? Yɛ. Lɛ Prɛsidɛnt Bio mek am as a sɛlibreshɔn, as a viktri. Amen. Bɔt i dɔn day. Glory be to the Lord Jesus Christ, who liveth forever. Dis nɔto prɔfɛsi mata. Nɔto prɔfɛsi mata. Lɛ no pastɔ nɔ se, "O, a dɔn prɔfɛsay so so tin de apin. I gɛt fɔ apin so." No, this is the will of God. I dɔn apin. Amen. Lɛ God, in name be glorified forever. Bikɔs i mek i protɛkt Sierra Leoneans. Nɔbɔdi nɔ day. Ivin di taksi man we kam, God protɛkt am. Onli taksi krash. Natin nɔ apin to am. Glory be to the Lord Jesus Christ. Amen. Oke. That is what happened. Oke, tɛnk yu. Wɛl, dat na a concerned citizen we bin de as di tin apin yɛstade. Wi stil de ya. Wi stil de ya as yu de si frɔnt yu skrin, di Sierra Leone Army de du a job well done as dɛn de na di grɔn frɔm yɛstade nɛt ɔp til dis mɔnin. Dɛn stil de ya ɛn de yuz di pawa sɔ fɔ mek shɔ se dɛn chɔp ɔf di tik so dɛn go ebul klia di we so trafik go ebul flo. No, tonight. Di pawa bank naw, as i go wan, dɛn na di ɔda, a kɔl fɔwad. Ɔlrayt. A go kɔl fɔwad while a de go lɛft. I de go naw. Jɔs di pawa bank, go lɛft, go lɛft. Dɛn leta stat bak. Na so tin apin yɛstade, ɛn wi want fɔ se, want fɔ se ɛni say we yu de wach wi frɔm, dis bin apin yɛstade nɛt as di ɛvi ren bin kam ɛn di kɔntri fɔdɔm. Wi rɔsh kam fɔ kam sho una aw di sin bin tan lɛk, ɛn ɔlso dis mɔnin wi dɔn kam ya bak fɔ mek shɔ se una ebul si rili wetin de apin. Ɛn due to di infɔmeshɔn dɛn we wi de gɛt na di grɔn, plɛnti pipul api se dis tik dɔn fɔdɔm, as plɛnti se na ɔnda dis tik Salon Destiny bin de. Ɛn we i dɔn fɔdɔm so, Salon go swit jisnɔ. Ɛn ɔlso wi gɛt anɔda skul ɔf tɔt we de tɛl wi se i nɔ rili nays fɔ nɔ wi lɔs dɛn kayn mɔnyumɛnt dɛn, fɔ nɔ lɔs dɛn kayn istorikal tik dɛn we Salon de prawd ɔf ɛn we turist ɔl ova di wɔl kin kam fɔ kam visit. Bɔt na ya so na Salon, ɛn if yu de fala wi, wi dɔn de du so mɛni stori dɛn, ɛn ɔlso di las tɛm we wi bin gɛt an heavy downpour of rain, wi kam ya fɔ kam sho ɔtɔriti dɛn we kɔnsan se di kɔntri nɔ de fayn atɔl. Bɔt wi ple wi yon pat ɛn wi jɔs de se tank to Gɔd bikɔs dis apin vɛri let yɛstade we plɛnti pipul nɔ bin de arawnd, ɛn dis na a vɛri bizi rod we pipul kin yuz, kas, pipul dɛn we de du biznɛs. So wi want fɔ se tanks to Gɔd fɔ dat we i apin in da kayn we. Ɛn wi de ya, bɔt a se mi tɛm fɔ naw wi go shɔt dɔŋ. Wi de ya fɔ smɔl fɔ sho una aw tins de ɔnfold, bɔt wi gɛt fɔ de ya tide onli. Wi go mek shɔ se wi kam bak ɔnlayn fɔ lɛ una si di risɛnt divɛlɔpmɛnt we go de apin leta in di de. Di nem na stil Akem Takabo, ɛn dis na Sierra Network. As a de se, yusɛf no se wi de tray ɛn. So go na di kɔmɛnt sɛkshɔn, klik di sta, ɛn yu fala di instrɔkshɔn so yu go ebul sɔpɔt Sierra Network. Wɛl, Mista Osfred Kamara se thanks and regards, Junior Akemta. Thank you too, sir. Wi de ya fɔ una. And also to Memona too, wi want fɔ se tɛnki, ɛn wisɛf apreshiet yu. As Alhaji Saliu Saleh se wi nid fɔ riples am, wɛl, naw wi de ɔbzav di prosɛs. Naw wi si wetin go bi di wɔd ɔf ɔtɔriti dɛn, wetin dɛn go want fɔ put ya, ɔ if dɛn go ebul nɔchɔ di rimens we dɔn lɛf fɔ mek shɔ se wi gɛt di sem kayn kɔntri, ɔ mebi dɛn go put a very nice tower we Sierra Leoneans go lɛk. Edish. Anytime we mi kɔl, Obiana, na immediate response. I mean, I think security officer. So, Michael Escabo, good morning. As yu de si frɔnt yu skrin, na so Sierra Leoneans dɛn kam fɔ kam witnɛs. As plɛnti bin de ya yɛstade. Op se yu bin fala wi layv yɛstade. If yu nɔ bin fala, go naw yu go wach am. As plɛnti bin de ya yɛstade, ɛn ɔlso plɛnti de ya bak dis mɔnin fɔ rili kam kɔnfam if wetin dɛn yɛri ɔ if wetin dɛn si na WhatsApp ɛn Facebook ɛn ɔda soshal midia handles dɛn na tru. Yu no se, as the saying goes, dɛn se, "Seeing is believing." So pipul kam fɔ kam si. At any time. Wɛl, dis na di chief administrator na City Council. Na in yu de si de go dɔŋ. Insɛf bizi de ya fɔ mek shɔ se tin apin di we we. Mek dɛn luk fɔ Gento coordinator naw. So dɛn go ebul to. Na dis nɔ lɛf. Na dis nɔ lɛf. So a wan no dɛn, a wan na journalist. Wait, which one is that? Dɛn de fim, fim, ɛ? Kam. Ɔda man. But dɛn se mek wi stand by up to now. Yeah, na wi de stand by. Yu nɔ se da waka de go. Wetin ya na, hold on right now. Wɛl, viewers, i nɔ rili izi fɔ witnɛs dɛn kayn scenes dɛn ya bikɔs as a Sierra Leonean or a Freetonian, na wi yon blɔf dis. Na wi yon blɔf dis we wi bin de tek blɔf. Bɔt na so tin apin o. Una go bifo ya. Wɛl, na di chief administrator of the Freetown Municipality. Insɛf dɔn kam ɛn insɛf dɔn kam na di scene. Wɛl, wi want fɔ gɛt in tɔch wit di CA, bɔt So as di kɔntintigi dɔn fɔdɔm, wetin Freetonians fɔ ɛkspɛkt? Wɛl, i go difficult now at this particular point in time fɔ we wi tek ɛni decision. This is a central government critically involved in this type of application. And His Excellency the President, I'm sure, is very much aware of wetin apin, and di gɔvmɛnt, I'm sure, is very much position. We as citizens, wi also de tray fɔ mek sure wi sanitize di siti, right? Wi sweep all sides. Yu si di truck dɛn pak yanda. Dɛn gɛt di sanitation team, dɛn ɔl gɛt boot, dɛn ɔl sɛt. As wi du dis final lɔk, wi go tray fɔ mek sure se wi sweep ya, wi gɛt sɔm free flow of transport. Oke, so lɛk, wi ɔl no se dis na an historic tin, ɛn naw i dɔn fɔdɔm. So aw dis gɛt fɔ sav, yu no, to the people of this country? Yu tink se na tin we wi fɔ de api abawt, ɔ na tin we wi fɔ de sad abawt? I mean, it's history, but wi want fɔ also bear in mind se ɛvritin na dis layf, ɛvritin gɛt layf. I gɛt lifespan. I think i dɔn sav more than 230 years. Because I can remember last year, you know, we had the founding of Freetown, 230th anniversary. So just after that, wi gɛt dis kayn experience. So lɛk a se, ɛvritin is one, what's the lifespan? Bɔt i rili sav fɔ tu lɔng, rayt? So wi gɛt fɔ mek shɔ se, I mean, di final se ɔl di remains dɛn, di tri dɛn we wi kɔt, wi nɔ want ɛnitin frɔm dɛn. Wetin apin wit di lɔks dɛn, sɔntɛm dis final big lɔk, bɔt wi tɔk se i sav as memory. So wi jɔs de preserve ɔl until gɔvmɛnt kin se wetin bi di next step. Bɔt lɛk a se, dis is history, ɛn wi nɔ go go bak egen. So ɛvritin na dis layf gɛt tɛm, and we are very much excited to be part of this experience. Thank you, sir. Thank you, Mr. Sheikh. Thank you very much. Wɛl, dat na di Chief Administrator of the Freetown City Council, as i dɔn tɛl wi se dis na a tin we sadden fɔ di kɔntri, bɔt i go luk to wetin di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone gɛt fɔ se, ɛn wetin di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone gɛt fɔ se, wetin go bi dɛn yon takes as wetin dɛn fɔ put ya fɔ mek shɔ se dɛn gɛt di sem beauty we di di kɔntri tin bin de provayd, ɔ mebi di gɔvmɛnt go tink am se dis pat ɔf am we dɔn lɛf, dɛn go lɛf am fɔ lɛ wi de mɛmba se tin lɛk dis bin de ya. Wɛl, na so tins de apin prɛzɛntli na di sɛnta pat ɔf Fritɔŋ. As yɛstade, di 24th of May, afta a heavy downpour of rain, di kɔntri tin fɔdɔm. As a bin tɛl yu se wi go go dɔŋ, wi go shɔt dɔŋ fɔs, bɔt wi stil de na di grɔn, so nɔ go nɔsay. As wi si ɛnitin we wi want una, as wi si ɛnitin we wi no se unasɛf go want fɔ si, dɛn wi go kam ɔn bak. As prɛzɛntli na di kliarin na in de apin prɛzɛntli, tray fɔ klia di we so trafik go muv frili. Na so de kam na. Hey, lɛf di kamɛra. A wan kɔt am naw fɔs, nɔ go pe am naw. Lɛ dɛn go pul dis stori. Wɛl, as a tɛl yu, na so wi go se tata fɔs, bɔt wi de na di grɔn, ɛn wi go de kawnt di stori dɛn to yu as i de ɔnfold. As yu no se di nem na stil Akem Takabo. Dis tɛl adu nɔ dɔn yet o. Naw wi stil ol wi an dɛn fɔs, bikɔs wi de arawnd ɛn wi go kam bak kwik kwik wan fɔ sho una as tins de apin. So tata, bɔt nɔ go ɛni say. Ste wit Sierra Network. Ɛn Sierra Network na di sayt we yu go gɛt di bɛst ɔf brɔdkastin we de apin na wi kɔntri, Sierra Leone.